Kalau lo punya budget sejutaan buat beli keyboard, saran gue beli keyboard ini aja. So ini dia Aula F108, keyboard all-rounder yang siap ngelibas semua kerjaan lo. Keyboardnya berlayout full size dan udah full build siap pakai, tinggal pakai aja. Udah enak banget, nggak butuh mod apapun lagi. Dan ini jadi keyboard full size terkomplit yang pernah gue review. Sudah pasti ada numpad dan cocok banget buat kebutuhan anak kantoran. Ada knob di sisi kanannya dan juga display screen. Nah, untuk display screennya ini, lo bisa custom gambarnya. Mau lo pasang foto istri, pacar, anak, dan lain sebagainya bisa. Keyboardnya udah wireless koneksi dengan baterai sebesar 8000 mAh, udah bisa tahan sampai semingguan lebih tanpa ngecas sama sekali. Looksnya cakep, di sisi kiri kanannya ada slide RGB, keycapsnya juga cakep, kualitasnya oke banget, cari profile PBT double shot triple tone. Switchnya enak, pakai Leobox Reaper switch, udah pakai gasket mount juga, udah hot swap 5 pin surfacing PCB, dan di dalamnya ada 4 layer dampening foam. Gue udah pakai keyboard ini lebih dari 2 mingguan dan happy banget buat dipakai kerja seharian. Typing feel-nya enak, fiturnya komplit, dan looksnya cakep banget, bikin makin semangat kerja seharian. Produknya udah ada kerannya kuning, so gas check out sekarang juga.